Bonzour, chers amis de la presse, ek tou bann kamarad ki pe get nou lor internet. Alor, mo pou koumans, biensir, avek zafer Sherry Singh. Nou'nn ekout tou seki li'nn explike set semenn-si dan so emision avek L'Express. Ena de trwa zafer ki vinn extrememan kler. Enn, premierman, ki finn ena seki mwa mo apel enn unauthorized access avek sa SAFE Cable la. Finn ena enn unauthorized access parski sa li propriete de sa consortium pou ki sa SAFE Cable la ete, zot tou kontribie ladan. E nou kone ki pa'nn demann okenn otorizasion de sa consortium la pou al gagn akse lor sa kab la pou al fer seki'nn fer. Mintnan, deziem zafer ki nou retenir, se ki Premie Minis, Pravind Jugnauth, limem li aksepte ki li'nn dir Sherry Singh bizin donn akse la. E limem al ziska dir ou, be, ki mo ti pou al dir bann la dan Lenn si pa ti pou fer sa? Seki li'nn aksepte. Ki vedir? Ki vedir ou ena enn Premie Minis ki deza li dan enn sitiasion kot li'nn fer donn akse a enn SAFE Cable ki li pa gagn drwa ordonn lakse ladan. Sa enn zafer. Deziem zafer ki nou retenir, se ki Sherry Singh, li, li'nn dir, finn ena enn intervansion fizik. Alor, nou aret koz survey, nou aret kasiet deryer bann mo, parski se pa enn desktop survey, se pa enn resansman ki'nn pran papie, inn ale, inn al tik bann zafer ki ena tel zafer, tel zafer laba. Se enn intervansion fizik. E li dir ou, li, li ena so prev ki finn ena sa intervansion fizik la. Me la, Pravind Jugnauth bizin vinn dir, e mo panse bann zournalis bizin demann li, eski finn ena intervansion fizik lor kab la, wi ou non? Aret kasiet deryer bann mo, survey, et cetera. Trwaziem zafer, e sa mo panse enn zanfan siziem mem pou dir ou, 6 erdtan, 6 erdtan al travay lor enn kab laba. Me ki ou'nn fer pandan 6 erdtan? Premie Minis la pa bizin vinn dir ki sa bann boug la inn fer 6 erdtan travay lor sa kab la, dan sa plas kot zot inn ale bez akote laba la. Parski nou tou kone, ou rant dan enn server room zordi, ek enn ti pendrive, ou kapav tir komie linformasion ou ale. 6 erdtan, e Premie Minis la pankor vinn explik li a lapopilasion kifer inn fer sa, malgre ki se li ki'nn ordonn fer sa. E li'nn aksepte ki li'nn ordonn fer sa. Mintnan, le version de Pravind Jugnauth. Mo dir sa lot zour, mo redir li ankor enn kou. Sink version enn Premie Minis. Bliye seki Sherry Singh dir. Nou vinn apre ekout Sherry Singh so version la, se pa vre, fos, et cetera. Nou ekout Pravind Jugnauth, Premie Minis de Lil Moris. Sink diferan version. Linformasion gout a gout. Swazir ki pou dir, selektif dan ki linformasion pou donn lepep morisien. E zordi sa boug la, li ankor asiz laba kom Premie Minis, aster li vinn dir ou, e sa se le konb, li vinn depozision lapolis. Alor zordi, dan parlman nou kone, Xavier inn koz lor la, sa Speaker la pa kapav reste pou seki li'nn fer. Laba li anpes Xavier Duval, lider lopozision, mem formil so kestion, tegn PNQ. Pa poz kestion siplemanter. Isi, lapolis se Janggi. Parey kouma laba Speaker. Alor zordi, lepep morisien pou bizin atann Misie Janggi determine ki laverite, ki pa laverite, li vinn ziz li. Kan Premie Minis inn fer tou sa kouyonad la dan sa pei la, pou atann Janggi desid sa la, sa ki pe dir nou la. E konpran bien ki'nn arive. Enn alegasion extrememan grav kont enn Premie Minis, ki tou sa traizon kont Leta. Premie Minis la al lapolis. E lapolis raport ar li, hein, tou le gramatin komiser polis vinn get li. Zordi nou pou atann Janggi ki pou pran de semenn e de semenn, petet de mwa, petet lot eleksion zeneral fini vini tou. Kan li pou avoy sa file la kot DPP? Me ki, antretan, ki nou fer la? Nou res ek sa Premie Minis la, la? Ki? Question mark? Petet, inn kree, inn fer enn akt de haute trahison kont Leta morisien, kont lepep morisien ki'nn vot li, ki'nn elir li, ki'nn met li laba pou roul pei? Mo dir bien, question mark. Me nou asize, nou atann Misie Jhangi fer so lanket. Mo dir ou enn lot zafer kouma avoka set fwa si. Kone, kan dimoun fer alegasion kont ou, ninport ki dimoun, zordi li rant dan stasion lapolis, li ale, li dir, "Mo'nn fer enn depozision kont intel." Hein? Alon dir kont enn zournalis. Ki arive lerla? Ou ki bizin al amenn prev? Tou dimoun pe demande, dimoun demann mwa yer dan Port Louis, ou kone, eski Sherry Singh pou al donn so bann prev lapolis la, Jhangi? Me konpran zafer bien. Kan enn dimoun ale fer enn konplint kont ou, li fer enn alegasion kont ou, c'est à lui de venir prouver ki ena sibstans dan sa konplint ki li fer lapolis, pou lapolis al apel sa lot boug la, pou dir li, aster ou kone, ena tel evidans, tel evidans, tel evidans kont ou. Me ki ou ena pou ou dir? Se pa Sherry Singh de pran so bann prev ek tou seki ena pou al lapolis pou dir, "Get mo ena sa, get mo ena sa, get mo ena sa." Pa mars koumsa sa. Alor, si ena dimoun pe krwar ki, kouma dir, ou ena tou bann prev ki pou al debale devan Misie Jhangi e ki apre ki nou pou al konn laverite, et cetera, et cetera, be mo kapav dir ou, tou dimoun ki pe krwar sa pe four ledwa dan ley. Zot pe touf zafer la, apel enn fason touf zafer la, sa se kasiet. E la, mo trouv Premie Minis la vinn dir, "Mwa, mo konsians kler." To konsians kler, be servi to lalang, explik dimoun ki'nn arive, si to konsians kler. Alor, se enn sitiasion ki inakseptab dan enn demokrasi. Nou konstitision dir nou enn sovereign democratic state. Les mo dir sa enn kou, mo zis al rod sa definision la, pa al kouma. Kone enn sovereign democratic state, se la responsabilite d'enn Leta indepandan pou li gouvern tou so bann prop political affairs, desizion, et cetera. E li dir ou ladan, without foreign interference. Ki amenn mwa lor mo lot pwin. Apre 50 an dindepandans, plis de 50 an dindepandans, National Security Advisor de Lil Moris sort dan lot pei etranze. E sa pa pe sanze, pa pou sanze sa. Pa ler pou sanze sa. Comment se fait-il ki National Security Advisor de Lil Moris, apre tan dane dindepandans, kan nou konstitision dir ki nou enn Leta souvrin, demokratik, nou pe bizin depann lor National Security Advisor enn lot pei? E ou kone, mo pe dir ou sa, mo pa ena nanye kont Lenn. Mo granpapa, mo granper so papa sort dan Lenn. Me mwa, mo ne lor later laba, ma Moris. Morisien. Parey kouma nou tou isi. Kot nou reste dan Moris. Me pa vinn dir mwa zordi ki mo pe al dir kiksoz ki kont Lenn oubien kont kwa ki se swa, ninport ki pei. Pa kapav ki National Security Advisor nou pei sort dan ninport ki lot pei etranze. Ninport. Aster, mo trouv bann informasion inn sirkile lor Facebook, lor internet, e osi dan Kotidien, mo fek lir la, ki sa National Security Advisor dan Lil Moris la, inn inzer bann zafer eleksion dan lot pei. Meddle with elections. Seki inn site dan bann zournal, et cetera, se le Sri Lanka. Me ou pa pe trouve ki pe arive la? Nou kone ki'nn arive dan dernie eleksion zeneral. Nou kone konbien petision elektoral inn met devan lakour. E la, les mo dir zot, e mo dir sa devan tou zournalis, e mo le zot raport sa. Depi septam lane dernier, eleksion petision nimero 8 finn et ekoute par Lakour Siprem. La, konbien mwa inn fer la? Nou'nn ariv an zwiye 2022. Nou pe atann sa zizman la. Ki pou arive sa trwa dimoun dan nimero 8 la, ikonpri le Premie Minis de se pei? E nou pe al preske lor trwaziem, 3 an pe al fini la, manda sa gouvernman la. Pe atann sa zizman la. Ki pou arive sa trwa plas laba la? Mo pou fini par dir enn dernie zafer. Lor Agalega. Alor, se enn lapis 3 kilomet lor enn lil kot ena 300 dimoun. Eski Pravind Jugnauth pa bizin vinn rann piblik ki deal li'nn fer avek nou teritwar? Ankor enn fwa, mo revinn lor sovereign democratic state ki mo'nn fek explik ou. Li pa bizin vinn explike la? Eski nou pa'nn trouv sa bann foto ki'nn pibliye dan lapres indienn? Bann enn angar pe pran preske lamwatie lil. Me ki ena anba angar la? Ki pe fer laba? Eski pa bizin ena latransparans? Eski enn Premie Minis dan nou pei, dan enn democratic state, pa bizin accountable a lapopilasion morisienn? Tou sela, se extrememan, extrememan grav, seki pe arive dan sa pei la. E mo redir ankor enn fwa, pa al krwar pou enn minit ki lanket polisier, seki pe arive dan kazern santral la, sou Jhangi, ki ti bizin, noumem nou'nn demann so demision depi konbien letan, ti bizin fini ale, parey kouma Speaker dan Lasanble, ki sa ki pou al fer lalimier lor kisannla inn koz manti. Mo terminn par dir zot enn zafer, dan lafer Surendra Dayal, private prosecution case ki ti ena devan lakour distrik, kot DPP inn met discontinuance, Met Antoine Domingue, Senior Counsel, lavwa Pazani Rengasamy e momem paret dan lafer pou Surendra Dayal. Nou'nn demann DPP, me ki ou pou fer? Mintnan ki ou'nn dir ou pe discontinue lor baz ki sa case la kapav et ekoute dan lakour distrik ou lakour intermedier, se ou swa, se le DPP ki desid. Lor la ki ou'nn tir case la, me le fond de l'affaire, Kistnen Papers e tou seki ena ladan, ki ou pou fer sa? Si tou sa eleksion mem sa, ki ou pou fer? DPP inn ekrir Met Antoine Domingue an dizan ke nou'nn pran tou prev ki ena. E tou seki nou, nou ti donn biro DPP pou montre ki bizin enn private prosecution, nou'nn remet sa lapolis. Pou lapolis fini lanket la e avoy so dosie kot DPP, e lerla li pou pran desizion si sa pou vinn seki nou apel enn public prosecution kont Pravind Jugnauth. Me Jhangi deza ena enn case la kot li bizin apel Pravind Jugnauth under caution, sou warning. DPP ki'nn refer sa laba. Aster ou pe dir mwa sa Jhangi la ki pou al fer lanket lor zafer Siri Singh e ki pou vini pou vinn dir ou laverite. Nou kontigne atann, ou kapav kontigne krwar dan bolo blel, seki anvi krwar dan bolo blel. Mersi boukou.